ndiyabulela bazalwane. Athi njika ndiyela kusapho lwam bendinamandla amatsha. Xa ithi ikwayara Yesu gama linoyodwa. Ithe xa ithi samqonqoza ngalo kumasango isibulise ngalo ngobukhosi. Yatsho ngathi uThixo akayeka ngobulisa. Xolisela ke presidenti nonkosikazi andingonodini. Indoda engakangam xa ihamba yodwa iba ngathi sisithuthi. Xolisela ke umamntu. I-acknowledge phofu bazalwane neendwendwe zam ezisuke eRhawutini xa ndifika apha ngazi uba zinayo i-dispensation. Ewe. Asuka ndawonye. Asibulela ke ndiyazi-acknowledge. Bona ke noofayisi wam ingabantlanganiso lapha kwam nayelude. Bona namakhombetha am in-arms. Bakhonza bakaThixo nathi bantu bangathathaza utshawo kodwa amadoda omntwane esiyixova kuludaka iiklenches zokuba ndicela kokokuba ndiqike ngelithi ke zigilasi kuzo zonke ezi zinto eziye zathethwa zenzeka kangangeni. Ndicela ukunishiya ndithe izolo the nobility of the church lies in its ability to be in active solidarity with the people. Ukuma kwebandla likwazi ukuma libe kwinqwanqwa elifanelekileyo. Uxhomekeke ekutheni ibandla likwazi ukufana nabantu elisebenza phakathi kwabo. Funa ke kwezi zinto zonke ezithethiweyo ndithi kuni bambani le nto ethi carpe diem. Carpe diem. Seize the day. Thatha ithuba olifumeneyo wazise ngalo. Sithi siLatini, it's carpe diem. To seize the day. Ndicela okokuba ndiyihahishe kule ncwadi kaDaniyeli. Kwesi sahluko sesibini ivesi yama-28. Kodwa ke kukho uThixo emazulwini ozityhilayo imfihlakalo.
Really, bazalwane, iba yiyo echaza ukuba ilizwe okanye isizwe siza kumana